Cah. Ini bulan Agustus September cukup laris di Tanggulangin Sidoarjo untuk jobnya. Hasil bumi audio nomor 3 Glorious ditinggal di belakang bro. Penantangnya tuh tinggi, masih berhenti di sana, ontran-ontran di tikungan. Hasil bumi audio Malang. Penataannya tinggi, lebar, cukup berat, jadi ngatur jalan yang di pojokan buat dipinggirin dulu. Kita nanti ke depan situ bolo biar nggak ganggu jalan. Sini yang di pinggirin di pojok-pojok sini. Hujan bolo, makanya penontonnya pada turun, agak gerimis. Lagune sing disetel kelingan pas SMA bolo, pas masih PS2, soundtracknya PS2 Winning Eleven kalau nggak salah dulu. Yang di depan itu suruh minggir semua buat jangkauan truknya, emang cukup borat. Wih, miring. Ayuh mau miring bolo. Mate ini cuk. Baik 14 sub, tengahnya dikasih middlean 8 ya. Sekarang basket mau diarahin di